lahido ala la kuwoto wum fenne di me ala ko maada momo e lahido taja kana mi la ko fende bulu wati men ni lahido ta ala ya ala ka di man mo gande ya ke ngani yo kam ala ko ngani yo man inshallah momo e lahido ta kana ni se la lahido la ala bi la lahido timani la wala ma assalamu alaikum bedwa mo be musufuke bedwa la be men anganio bala amasoto no alama ala ya sone ngai men ayabo ndi akada dala sikilinga ta adra wuli kilinga ni ole bala alama ala ya ke men ka belo anganio bala alama ala ya barajo ka amasoto kantanga kan hijabo alama na sawante frel ka farni nemo alama ala ya ke na seho alama melanya ni mu kubale di de ndeko ni bugadan la sotala kan alama momo bela ko do kala nin to alkana ni miso dila alma kele limani asabatan dika ke tawhid kandanga allahumma salli ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum subhanallah mimma razaqnakum lam yaqul anfiqu kull ma razaqnakum ya hadi ala silulum يا مدرسين لو على السلولمو يا مسيرولو على السلولمو يا فقارول سو على السلولمو يا حكر الناس على السلولمو يا حكر النيل سو فهو فني حك على ليه نيمبم على السلولتي اكم مغم ميل بسورو كل عليه ابهم مثالو بل ايكو سنكيلا احك فين كسكيلين لا تنسان ورو لا بوتالا تنسان كيلين وتنسان كيلين كسكمي ولدو تنسان ورو لا كسك من ورولا أتلا نتافو نقولا والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. نتندين بابو خم بارين على يجيب بلا منا ببروشة من كنا تين من تهكو مدرسة أنين جامعة توحيد بنا تدعو ولا كم بيه شيخ خنا نيندان تغنيا بروجي با من بابولا خابن نا دينغرا لاغينا غامبي سنغال افريك دو لوست وبي هاني من فنانتي ودي دودو مغو ني نو تا فيروس لا اخناجي ني مدرسه يندو تلمنا اتيغي سناجي اسنو سيلاجي خاتلين جي خدوم روكي جي خيلا كوبي جي اي اخا كرanga fananke جي إخي لسالو فنانكني donc dingira baale muinti nyammu khayillo na temo wolto alko fon dingalu ndel fan kontro folo khasin dingalu ma mu muslimo lati sotatu le mu nyatatu le bari na don lalba anya sura nya watu be fon nga fahamule sunna silo wala sadna si arjanna sunna ba kila sallallahu alaihi wasallam alun ngalonde khafuko ko mo manyen ibanna kadum arjanna kila batanya spanye ko amantum beso dunne arjanna ko fudi ni ba ala sahibol ko mo si banyadi kadum arjanna ako ko min bulata ko wala betun arjanna o sidum arjanna ni min manson modala ko wala hiban dun arjanna kila sallallahu alaihi wasallam ama fojati ko bibna jahannama akol ko wala khiba donc bo khiba fanyen yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqat yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني
وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. وقال تعالى عن مثلهم الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد. فالله تبارك وتعالى غني عنك أيها العبد، سماك الله تبارك وتعالى متصدقا، فهذه الصدقة تنفعك في القبر، عند الحساب، يوم القيامة، عند مرور الصراط على باب الجنة، بل وقد تكون بسبب هذه الصدقة من أهل فردوس الأعلى. سماه الله تبارك وتعالى كافرا لأنه كافر، لأنه ساتر، مع أن البخيل ليس بكافر، البخيل عاص من العصاة ليس بكافر، لكن لما ستر فضل الله وستر هذا الجميل وستر هذا العطاء لم يعطي شيئا. ويقول الله تبارك وتعالى فيه: وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا، عذابا مهينا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. يقول الله تبارك وتعالى: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. إذا كان الله العظيم الرزاق الوهاب المغني الغني اللطيف الخبير بأمور عباده، إذا كان هو الذي يقبض ويبسط، لماذا تبخل على نفسك؟ وقد بسط هذا المعنى وفصله في آية أخرى في سورة البقرة. قال تعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلامولو سلامك سلام مسو سلام دين سلام كيبا كمي كنترو كولا ألومبي بسيجلين سيرو مما كونون الله سبحانه وتعالى فانولا دنيوكا أباتا سنة أباتي مجيجي بارو بيبنا لكماسيلا كمي ألغانيني ألفامبولو نيامنا خاي تغما خناجان نيديا كونو habi woni dia kilingo benala wala continue la inshallah qala ala la dunyoka sheko benala ko da mutala ko mi alo ko be me nyamenna ni wala mu na programme koti e madarsa membelo kan lagine silamo beye wo ko inshallah sheko je fenfella jamatulo kan ko mi alu ba kala nyame be sena afahamu alo nga sigi ala nga sheko la me hari mbedan najang wotumo alumbe wonte basiti wotuma wokola ko fitiro manjam barjani cheikhou ba commencer la xalon wakati wo wakati abe ntelelu bulu jang nadia tanyen se jamu taqdimu kele e jamu ta'khir kele wala fanamu nse safo ni fitiro ka funo barabe cheikh wala bulu bari nkensa bela kuloni saliye memen na se saliye muta nimbena la be ka fulale nindum bena la salida kilin kilin wobe cheikh fango bulu atelamun na amiro tijan insha Allah wala beje hari alumbe wotumo folo mbedan najang. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh bismillah. نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقول لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سوف سأقرأ على أسماعكم ما ينتظرنا في هذه اللحظة بالذات. أيها الإخوة الكرام، نناديكم جميعا باسم الإسلام والإيمان والإحسان ونطلب منكم يد العون في إنجاز هذا المشروع المدرسي الذي يضم أكثر من 5000 طالب وطالبة وفيها يسكنون وكذلك يكون فيها المسجد الذي لا يستغني عنه مؤمن في أي مكان. إذن فشاركونا في بنائها للأجيال القادمة سواء كان من خارج البلد أو داخله. تصدقوا وأنفقوا في سبيل الله وإنما يرجع نفع صدقاتكم إليكم أنتم أيها المتصدقون في يوم تشخص فيه الأبصار وفيه يفر منك أقرب الناس إليك، أمك وأبوك وأخوك وابنك وحبيبك وزوجتك وزوجك وعشيرتك كنت فيهم. وفي ذلك اليوم لا ينفعك مال ولا ولد ولا زوج ولا زوجة ولا عشيرة، بل لا ينفعك إلا ما قدمت لهذا اليوم المهيب من صالح أعمالك قبل الموت. ومن تلك الأعمال الصالحات أيها الإخوة الكرام المشاركة في بناء مثل هذه المدارس وما يقوم مقامها من الصدقات الجاريات التي تتواصل نفعها بعد الموت. أخي الكريم ويا أختي الفاضلة، لا ينفعك حرصك على جمع المال ولا تكنيزه، بل لا ينفعك إلا ما أكلت فأفنيت أو لبست فأبليت أو تصدقت فأمضيت، كما هو واضح جدا في حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي رواه مسلم في صحيحه من حديث قتادة رضي الله تعالى عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقرأ: ألهاكم التكاثر. قال: يقول ابن آدم: مالي مالي. قال: وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت؟
أو لبست فأبليت أو تصدقت فأمضيت. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا كما في صحيح البخاري من حديث عبد الله رضي الله تعالى عنه، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله؟ قالوا يا رسول الله ما منا أحد إلا ماله أحب إليه. قال: فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما أخر. وقال الله تبارك وتعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وهذا القلب السليم أيها الإخوة الكرام إنما يجهز بتوفيق الله تبارك وتعالى في الدنيا قبل الآخرة، ثم تأتي النتيجة في يوم القيامة، والجزاء من جنس العمل. وهل جهزت أنت هذا القلب أيها المستمعون الكرام؟ ليسأل كل واحد منا نفسه هل هو جهز قلبه حتى يكون سليما في ذلك اليوم؟ وقد من الله سبحانه وتعالى عليك بأفضل عطاء وهو الإيمان، ودورك الآن أن تحافظ على هذا الإيمان. ومن طرق المحافظة عليه العمل الصالح، وذلك أن الإيمان يزيد بالعمل الصالح وينقص بالعكس. فالصدقة من أفضل الأعمال الصالحات، فالصدقة شيء عجيب. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. صدق نفسك يا ابن آدم بالصدقة قبل آخر يومك الذي تخرج فيه من هذه الدنيا الفانية إلى الآخرة الباقية، إلى السؤال، إلى الامتحان. أين المال؟ أين الجاه؟ أين التجارة؟ أين الأولاد؟ أين الزوجة الذين من أجلهم كنت تجمع من حله وحرامه؟ وها هم اليوم قد تركتهم وراء ظهرك مع الأموال والقصور وتلك السيارات الفاخرة. عجبا لك يا ابن آدم، غيرك ينتفع بمالك الذي جمعته أنت وقد يدخل به الجنة وأنت عنه تحاسب، بل وقد تدخل به النار. وعياذا بالله يا ابن آدم، أنفق يخلفك الله، أنفق عليك. وقد حكى لنا ربنا من أهم ما يتمناه الإنسان بعد موته أن لو كان فعله قبل الموت، وذلك قوله تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب، إلى أجل قريب. فالله تبارك وتعالى يذكر الإنسان قبل هذا اليوم. قال بعض المفسرين: لو كان هناك ما هو أهم من الصدقة لقدم الإنسان ذكره على الصدقة، فالصدقة شيء عجيب، وهي من أفضل وسائل القربات إلى الرحمن الرزاق الذي يرزقك ويخلفك في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. وقال تعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
ومن الصدقات الجاريات بناء المساجد. ومن ميزة هذه المدرسة القرآنية أنها تضم المسجد وتؤتي الشباب حصتهم من حفظ القرآن وسنة المصطفى صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم والحديث في البخاري حديث عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه يقول عند قول الناس فيه حين بنى مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم إنكم أكثرتم وإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من بنى مسجدا قال بكير حسبت أنه قال يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة. هل مثله في صغره ومادته؟ لا وكلا. ما رأيك لو أنك أحسنت إلى ملك من ملوك الدنيا وهم من الفقراء أتظن أنه سيحسن إليك مثل ما أحسنت إليه تماما؟ كلا، بل سيقدم لك أضعاف ما أعطيته حسنا وجمالا والزيادة. ومن كل ميزته فهذا ملك من ملوك الدنيا الفقير إلى الله جل وعلا، بل قد يكون من أحرص الناس على الجمع. فما ظنك لو أنك أحسنت إلى مالك الملوك وملك الملوك الذي خزائنه بين الكاف والنون. نحكي له نوال هذا مندري أكلته مبي فرنتا بي الحال إنك هاتو دانتقول لبيجي موها كان يحالون إبن ياترين منا تما دون سي أنياس فودامتا نسنا كنتو سالوين هناجو كيالا ألقو بيسي لولالون موها كان نحال إبن من كلا mbe munke kan nyima yato anin tono kuto anin munafanto yani fanga be ku kela folo e haalo fanga ye nje min kela nte fanga la khairo la be nto folo jani mo ko la khairo sila mo homo holon ese ku ke ya kan ga min ke jani saya bitarla na kiliro ke bari sifa mu me bela mislimi ya bari elto akema na musma nga kiliro ke jamano mume bela muho ni safa ko la ilaha illallah nga kiliro ke tamunka kiliro nya hasiya kilir la siyata dol sa kiliro ke jimbeka dol sa kiliro ke dunya ka ana nonolu dol sa kiliro ke aljama kan ana nonolu aljama kiliro akan asiyata akotol boti nyoma asahol boti nyoma ntol benin tayin kala wadihan wuduha ash-shams fi duhaha beha kotolon dani bakela ni ko ki khasaraqo bo ibe saraqo dun namunto ibe manyin kala nyimmale est ce que khasaraqo dun fento aka dun minto wallahi ibe manyin kala male wala hake janibe mogola nyunna fenfenna iha kotolo iha taraka dakhatafana na lan kenemata mogoliye mogo salon ne butugun nte fongo jene min keten nyimu ketalati mogo salon ko nyimu ketalati sharia buloma nga nga sarafa nan sutato assurance buloma mbe kiliro kel mislimiya to hola limaniya la mu'minolu nyimaya mbe demaro nyininna ngena projet min naka projet min gen damta fo be sa participer be se tarato wala mu madrasa projeti nyimbele wulla mumma lil ajyal al qadima génération milbenala kafirolu inila kafiriya isa sini nyasigile to lunte sini makonondi kafiro min man la sinin kula asa sinin nyasigile barata sala dunya sinin na nyasigi adu man la sinin kula ite misil mu'min ko la ilaha illallah ibelarim faqoni wulola ite mi la sinin nyasigi ya kan hila sinin nyasigi
ikantul ine la min bi dan manku flotema mo osiyata ni min sumunta soho may tahta bali etra mo sifa dolati amu mo kilin wala ti ni kilin na ba fateto ni ne bata mo fateto ta al qiyamali ni ta al qiyamali min tar laje isa godo min madin wonya habule la kan kira kono ila kontila awani ne na fata ta la konti min tarla konti min me fermé abadan ame consommé abadan wo konti on jolla kaliye bari be dunna to ila kharjige kasabul la al khamin safeye ni ala man fen fana safeye ima keno har kuma kan yi malamu ise nka fundala projet min keta madrasati misiro be tarla la kono misiro min moome kari misiro mimma ibe jawoja misiro yi ime karno mani keta muminoti mbawoto alun kafunyoya ñin loto génération lien mil benala aketa jamani dingati non ta keta jamani dingatanati amallo jamani kilinye alota mislimo lien hari keta shinwalati etel hawla mayato hasiya muhoti min be jamano kono bratente muslimati alu sadaqo bo ala had dépense bo ala la silokan ya halon kibe min jila alama amuna fanga be sagili ifanga lama ite fanga ite min sadaqo bo lunto nyaalu be sonto la lumminna kumantije silanga bata si kan kundala mo bi bor la lumminna mo beto mastuyaringa ma wal ma nati sibora baba ma sibora na hakilinga ma sibora dinga ma sibora kanuntema sibora musuma sibora kima asibora la khabilo ma atrambe khabilo min kono don ta fe dole nambara khasiama nyinna mulumma silanati wolungo to ila na fulumi ikarin di na fulumi wasa na fulumi la kisino amina fano idim mi nafa ike mi nafa e musumi nafa khabila mi nafa fem mi nafa wolun fi qamin lo inyato lumma silan ligay na kola fi sakisa lambaruma abara nyimalto janin saya be sila wa bara nyimawlu atol le mer la ku nyimalu atol mimba nyinin nalla bara nyima jaman isamin lo inyato bara nyima wo bumba ba dole munti ya hatra fen loto ala alquran sakaranje alla kila alayhi salatu wassalam la hadithu sakaranje misiro bije sallingira khero sifa be nyinin dingira bi akoto khero izin khero buntun wal mu dingira inti mbotal mun kharj gelala allahumma amin ya nyini ñi madrasa min janti ani min be bulala ñi place la ñu mu sadaqatu jariya dolati sadaqa jariya min munafasa joki ñokon na koto min munafasa duma han saya koma wolu woto iten na hakilinge na hakilin beto anim bar musukallanke ila nuqla meya wolungo bi godma dinga ma womi nafa ila godo la maro mi nafa fem mi nafa fi khamin dum ila godi to khamin mara yi khamin dum haban ya khamin sensitifano la ha koto ani khamin ke sadaqati halunya ya min kasabolo nya sila al hagigo nyama itala joti to en dodon titati wa kuma kan wobe len ken man haditho kototo نعم عبد الله له حديثه رضي الله تعالى عنه الإمام مسلم من في الله على الصحيح قال قتادة له حديثه أن مطرف أكان تلك إلى صلى الله عليه وسلم أبي آيو إنكرنا ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر قال يقول ابن آدم قال إلى عليه الصلاة والسلام أكو هذا ما دين بين فلا مالي ننافلو من بنين من يعقوت انت مبلفين قال وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت أكو يا لفن بيت حدا ما دين إلا نافلو تو يخا من دم قولا خابا أو لبست فأبليت نونت خاسي تفاني هاكوتو
أو تصدقت فأمضيت ننتي خاص صدقان دي حالو يناتو فانتي يم إلى نافلو دفو. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا كما في صحيح البخاري من حديث عبد الله أيكم مال وارثه أحب إليه؟ قالوا يا رسول الله ما منا أحد إلا ماله أحب إليه. قال فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما أخر. أبو الله الحديث قال لك إلى هابن عليه الصلاة والسلام أكو إتحاد ما كم هو من بالتو أجل سيقول لما هو من بالتو من كيتا لنا فلو لكوها ولا ما سافن لنا فلوتي سيقول كاي كم هون تنتو مهدين كيلين الله كيل عليه الصلاة والسلام فافن لنا فلو لها ولا ما ساكيتا لالتاتي أكم بودو قال لنا فلو أهمين لانيا أكيتا لالتا أهمين تو أكو سنة مغوكي فان كروسي مبيكو لياري من ينفلوتو نسنان ينفتم فانسي إن شاء الله نجال تنبرا لتريا بولوما من سنادونا فتم فانسوتو. وقال الله تبارك وتعالى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اليوم لنسين ألتالك سبحانه وتعالى أكون فم مينفا نافلوتو دينتو نينها قول مو ما سافن بيتي سورة من بول فلولا من غلا فني من ناتا عقيدة الساخر نتي صندوميني ما كنو ولا صوت بو نفاولون حبارني ما لوكو المنكلو موت اللهم آمين. إتنا حكيلين كيمانا مسما نين صندومي لا كيسرين من جنا كوجنا فالتالا بولا كونو كونو باري كلان كيمير بن ميلا يالا son domaine se prépare al gamal fo dunia son domaine c'est to ben dunia le ni si tal gamal ni son domaine min fakata ino le hulla bay se son domaine ki siringi ise in to ben dunia janne al taala la ben sawabu kan masa ba masa kallanki ni se to ben dunia le janal gamal be sila bare a intérêt a tono wobe kala al gamalati al gamal min keta sara de lungoti mohobe sarala ila baru nono la yala ya khasson do menin to benne jani be sila lungema altara bata hinneila ite misilmo ana nonolu sorbe na beto nyimamang abato dima sorbe na beto nyimamang munti ni ya misilmo mo hokkeme maden sai ko sorbe na beto nyimamang munti ni mi ke ko min ba jabila jabiro saharin la anta siyala ha tugo min be nafulo kilila ani min be kendi akilila je wala be siyala hasiya min be limaniya kilila pourtant sorfi na beto maman ila limaniya ala khamin dima wala mismiyati atokonte de mfara mu mislimolti abaru a mismiya dima ana ta baro dima nyinne mu sorfi na beto maman ati mbawto al mu sorfi na beto maman yi al munyin na tangalanye Allahumma amin. al talabata sorifin beto ni mama dima wal mulimaniyat itala wala hadamu muntisile ital baro muntu limaniya na koto nyindi kolema ya limaniya na tanga limaniya na tango asilo dolle muinti ya bara ni malasiya hisobo bara jahulla hatu bara ni masalimaniya kafule bara jahu asalimaniya nakhsile sadako min ne ko jene fo sadako mu baro beto ni mamanga doleti min sila limaniya baraka ibulu halimaniya ne tanga ibulla fa sadaqatu shay'un ajib lonna lako sadako mu fenka ku balati asibo kuto ilo be mimma ani ilinta mimma sina fa dunya asina fa aljamal usin altala ko subhanahu wa ta'ala صحيح مسلم كنا قال لك عليه الصلاة والسلام أبنجي أبو هريرة الحديث تكون مغفاتة إلى بارو بيبة كنت فبار السبع يغسرق من تنايبور لكوما ننتي حد من فماتو ننتي يحدين تديني ماتو من بدواليه ننتي حدون دي من فماتو في سبوني أني من بني لكوتوتو misalto ننتي حمو دولة كران نينا كران توتا puisque ni hadin sto misalto
dinga ni manke din muna fam mati dinga me kontida bari haka ngamin ke dinga ni o kete mo do fana nya haddin tibulu ni sadun ne ni kitoto al mumma benna bara ni majul kela Allahumma amin. mbawto ifanto nyandiri sadaqola sadaqo to kala to sadaqa arab kan to as-sidqu tonya tasaddaqa afanto nyandiri hatu mimbe mo jifola nafuluto ame o buluka nin kha tara tonyante ababuluka la minnya ifanto nyandiri ila sadaqa bola jani la lunnaban ibela bola lumminna dunya en kono mo holukun non ti kesi kono non te mobile film ma kono e bola dunya en kono min be banna hari mam bobi dunya en sana bo hari ta tuta kono modun ta tulaje katara be al qiyama min te banna abadan katara be in karoma wa alaikum salam katara be in karoma anin kotoboro ila nafulo dum kotoboro hatoto ila jahodum ila julaya fengel dum ila marchandise dum ila god konti tay dum ila konti jalbije be faala dum minna ibe minto idinga be minto imusudum imusuni dingal ni la khabilo minu sabola itranse godo nyin haramu maden ha halala maden mbawtol fuloti ibati tuyiko ibati dingal tuyikoma ani ka godo yulma de muhammiliye ibati tuyikoma ana na fulolu ana sambun lori nyimalu ana mobili nyimalu kawo ko felente hadama dingaye yaka fem madin ha tuyikoma ita hadama din itano o ba fam muna fandi la na fulo ni la fem madin dingala ikamim madin ibul fulola itano nyi ita keta tuma minna nyi bi bul ihi ban sadaqo bolato itano insano sadaqo bole ibul fengento ahadun arjanna ibul fengenna ita koros nya jago statu hadun jahannama ibul fengenna al mun kisla jahannama na dunya sfambe do Allahumma amin. ita hadama dinge sadaqo bo alabati lahidi koni ka sadaqo bo e kam min bo so fismante dima dunya asadima al qiyama sadaqo bo dépense ke altala fon bata fonye hadama dinga samunnata na faqata nin khatara na sagi ta dunya ibara ma do kela ay mun kela sal ko marigi kon na sagi al ko nga sadaqo bo nga godo di nga tsoro ke margi na sagi dunya nga futu nga mansasto nga simaya kalla a convence sadaqo bo hatu misal to nim mo faqata sinyakili nga fusa million babulu na trenga million be lo anya nyimbele comme abe botabla konti la na trenga million lo anya abele comme be botabla konti la bari kabla faqata nyamina hatako konti fermeta ame abula no anya butum nimiso la kenyeta akoni ngado no pourtant afuta ina habko saya akafunu ko takata nyala ani min transa kuma hajula ya inke aterol takata din takata bulu wulu ba takata bulu na hakil takata bulu baraman takaso soto hatugu nele do ya kamma al mun kisra ni na khasrin ma ala bulu Amin. Allah subhanahu wa ta'ala ahani fola al khano kolla fasar la dolko konin fendo trambije min be mahammeri min munafan khabun hasa sadaqoti mo goni se fenga nyin kili ko hara trenga nyin kenu donc fentije min hasa sadaqoti wala hake jongo ko margi ne saagi fonse sadaqo bo sadaqo mu fen kaw ko lati sadaqo mu ni lafta isutiya alala sutiya fenga beto bumbaba do lati rahman mansola harjige mansola minga sadaqa bo fenga nyin dima anati ya mar sarakula atel mamba atel ba remplacer lientugo dunya ni alqiyama altala ko subhanahu wa ta'ala dum mu'oti min se diro ke alama dirinya sen wala aninna fulu sen wala ala ha double ye aha nyohon dima nyohon samangala altala tel se tomtaroke atel se soroke albesagila alenma altala ko subhanahu wa ta'ala
ako mo mil bile na fulo dila alama silo yinna dépense silo la ala la silo kan sila saharin kan ni mo hobele ko me mo minga fen kesa kilinga la kesa kilinga ninga tin san woro la bo tin san woro lo yimbe kesa keme keme wala joti darasi kilinga ya hakkeme woro la sto nonte minga siawti altala ko subhanahu wa ta'ala kalu sadaqo bo janin lungu benala teriyantige julayantige ina fa gudon kombe commerce kala bari xam mimme etranga kan wala ke ni dugundi tama kan joro mi ko bato al mun kala sadaqa bo wala ni malati allahumma amin sadaqa jariya dol munti misiro lulo madrasa ni ala mizato beto kum baba munti nonte ala nyala tombondo beto ma dol munti madrasa yin misiro ba kono la arghanu sekranga kono misiro ba kono mo wala sal jamina abe se fondin kel de dima alwana tangoto ani alla kila sallallahu alaihi wasallam sunno la tangoto alla kila ko sallallahu alaihi wasallam e ko me Uthman ibn Affan la hadithu to tuma minna aha misirlo damta alla kila alayhi salatu wasallam la misiro kutakta ngol ko ka to anyama ako bar kalbata kum wasiyanko akonta hami alla kila alayhi salatu wasallam ako man bana masjidan qala quraib ahsabuhu yabtaghi bihi wajha Allah kon min bisirlo ila ftadu ala le bana Allah lahu baytan fil janna aw bana Allah lahu mithlahu fil janna al tala sifa loyin arjanna konola e ala sifa ala dogoya ana mater luto la wakalla ila miro munti ni nyima yata manso do ma dunya manso ilto mohomin asano kala fugarot dunya manso e nyima yata ma misal to ya hadrobo do karata ta dam ya habas masori nyima do ta ta dam mohon tenin kala fa halon abe min soto la manso imbul fo la asia mohomin sa manso so et si sur les fils zidi ninin keta kinyima yata dunya manso doma inyima yata dunya manso doma wala nyimaya itel miro munti naba kalima ya la be nyima limale e comme ya min dama wolu isna ta samta kilintinye samta kilin foloti ina ta dorgi kilintinye dorgi kilin foloti abadan asa fendima min sita doublé khero buluma siya buluma kenya buluma darajo buluma nyimu dunya man solti min be fuqariya story koto min be hata juri katara be altalala man sayama ila miro munti ni nyin toro tatake ila nyima en tatake ila na fulo into ila nyima en tatake ila sore fe into katara be ala fanlama min se kharjigedi من خزائن البيت بين الكافي والنون إلى ميرو منتوتو مبوتو لا خسيا مبوتو من الصوما كلمة تقول موتي بيخا فهمو من باكلا نينكوتو منتي مهو ناكو كالف تكودو كلا نالكو كالف تكودو كلا ألفت مسرو لولا ألفت من رسالة ألفت كرمبولا أما نين كيبال ولا السلا جمان كان قال كده عليه الصلاة والسلام أكو افترقت أمتي أو ستفترق أمتي إلى 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة أكو من تون بفتن فتن لي هنسي الله بيورو لني سبا أبي بتاتو فوكلي بيورو لني سبوي مصر لولا بابيتو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته مصر لولا بابيتو مدرسة لولا بابيتو سرقة مكيني لا بابيتو كاروانا كرنا بابيتو أتنغلا بابيتو كواندلا بابيتو دول بيتو نيها كواندو بيسكسي سبحان الله نيها كواندو بيسي بيتو تحالا بري بسلا جمانكا الله كيل عليه الصلاة والسلام أهلا كلمة مبي نكيلي رول جنتي نتن دين نكيلي رول منتي ما دابولا ما مفالين هاي خنا فنتي من ساقطة كيلي رو سكي كتر بعلى لما
ala la sele dinya dino la ala wala la dinya rangu dinoti mo wala dinya rante dinati ala la sele dinya dino la mo me bula mo ko dino la isabula kila la ko sallallahu alaihi wasallam wallahi billahi tallahi nimmin bula tamu ko ila mo nin kila taboti nyoma har mo nin keti nya ko to mo beto nyangati isa nimi so samba algiyama nimi santung mil tuta dunya dan kono ni ha jinse la be nimi saringa se boja subhanallah algiyama lu sini ala ahante jele ahite je ahanne mo golje aharabu ni la siyaje ahmo kilinta mo milliard mo kili ahol sugandi adu aham murado fanam fo munda ngi sugandi al ko adu hakiko hafale nyamina leftala nyamina mbata du ngabulonya leftala nyamina mbata fa ali abata fa yona ala salma nyin kila sallallahu alaihi wasallam kabra ko ta kila la sela adda al amana wa nasha al umma wa ballagha risala akila ala sile amanton konto diandile ahasilo lenkene maye mo honti jasanya ke mimma ate ahal mission accomplie asagita alama idamin tutakoma ni sanna Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu anin kila intaboti nyoma eta don tama Jabirullah safako kila sanna Umar anin kila taboti nyoma Jabirullah safako kila alayhi salatu wassalam nkaramo anin kila taboti nyoma Jabirullah safako kila ya mo fo Jabirullah safu yanko kila banim baro sita mbaba la mu karmo hola mu nam hola mu na qabilul mu ngatartenne na akil ngatartenne ni wasita aljama ni kisita jahannama ma mbe khammeri mo hobe to kuruman khata kisiyem ni ta kisita jahannama ma ngatartenne la hatu alla kila alayhi salatu wassalam mo mi ner ma mo duma fi khanam baro soto ila ner moto taqlido abenta kila kilna alayhi salatu wassalam wala hake inse bunya roke ntol memo do ya abadan nin keba benta nta kele ko me dol saknya minna salto sunno nin min benta ajhalu nas milon te mubtadi wala ti ta fungol no alla kila alayhi salatu wassalam ala manhajun toti etaban trentete etre menyaji kun folot yani be fanga talama wakama etaban tre menyaji yibere ngaki ko mo hol ko yi sabadon doni eta hasilo di nyamini habunda fer ma gogoro bulala subhanallah ni mo ngene jox yalta eta bon gogoro bulo dole munti bundaina na namo kenya to ke bala mo ni be kumalaye surtout personnel ya kan hi kumanya lo ngai ni be kumala khabilo urginte doye ya kan hi kumanya lo ngai ni na tay dam ban ko bete nte musunno lati ikumata ente anta tali bulu ijere bundal fermé puisque mo hol me inta hadama dingelu ni hida bunya boy bulu isi tulo kutila kumo bale hadama dingel adama han kutol mot ibala bunya boli bula ba tulo kutila kumo harasi la kumo enme aba gardela la kenta tali bulu direct atamena le nyani na la hal kutala man ni sawabul mu fayda kar safu nyanti to ko fala hatu gimala dia mboto nga hinne nyugonna nimmin nungi fasa ko lon kola hi fasa abe fil bahanta jensenna na kanna flash loko ni min ba jensen ga khairo jensen ni tabarla ni ta jensen kan ifan la barol mu nsake ko ko banni ko kiye kuma lale ibe khairol folo mo walende non te hidi alla kila alayhi salatu wassalam akoni min beli mani ari alama ani lun la ba ya khairo fo non te hidi ñin be kawandila le ñin na sam obeti min ko ala ko tan kila ko alayhi salatu wassalam fano ñin ne ki xaja xal gama ya xam mo la na xafani asa mo don ta mesara asa mo te to du asa ñin ka senke min se fan nya fo kawando to ñin xafani asa mo obeti ha tu ñin ngafan nya la alalla hafan nya la kila alayhi salatu wassalam wala ka ala kila alayhi salatu wassalam ko fal yatabawwa maq'adahu min an-nar فليتبوأ مقعده من النار
katibo hisginya to bentato ama fuka hadun tato akol hisginya to benye wol joti nyim mo ken jahannama dinglam al mun kisla jahannama ma Allahumma amin wala haken nganya sifa aka ngake munti nimmin ko kadafta kudo la khaira koto dino buloma iha lon folo dino bulonyi nyimbe takanyadi ni hati golon ngane mewolon no obe siso leto par madama mo be khairo kili ala khairo nyin kilo ala baro nyin kan khabula kila la ko sallallahu alaihi wasallam nim bara nyima wo fota ku fulo inna haram ho karanta bo beti am ho kusanyata kawandelo mo beti am ho ko diata mo beti am ho ngeen nesniyata mo beti anta khaira jensinka hatugo altala subhanahu wa ta'ala anta la kila nyin tulaje hola kila la se tuje hola kuma kan tuje hala kitabo tuje hana kilir la kutala ko bula o plasila altala ndokela hadi telemu walillahi almathalu ala hadi telemu ya mu minki ya haki yamre ko mo hoyin ku yanki ton ten dan kunna ambo tay bakel no iba fole kon ta hakar salaki mo wona la ko ba sa kun ta hakar salaki man sa kunda beten sa te beten ni jutu tam mo holle kilama idina jutu mo holle ma ijutu tam mo holle kilama nin khabilul mu ni association mu idina jutu mo holle khabilul mu والسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم من حديث سليمان ابن بريدة عن أبيه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أنظر معسرا فله بكل يوم مثله صدقة ثم قال سمعته يقول من أنظر معسرا فله بكل يوم مثله صدقة قلت سمعتك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تقول من أنظر معسرا فله بكل يوم صدقة ثم سمعتك تقول من أنظر معسرا فله بكل يوم مثله صدقة قال النبي صلى الله عليه وسلم فله بكل يوم مثله صدقة قبل أن يحل دين فإذا حل دين فله بكل يوم مثله صدقة ولذلك نقول دائما أنت إذا سمعت من عالم يتكلم بكلام عليك أن تقترب منه وتسأله حتى تفهم